Hype Mountain English High School hinpen SES Arnika Lektipia Phan Karchupo. Ingdeng Trok Pinsola pen Ingdeng Kithom Arloso Inter School Football League 2022 Farman ke Chengpon. Sarihutia Long APHL se Atum Sikh Schedule Awareness Program kam mas joining a make parapon. Kedam tang arni APS ya sadlang ang theke paklang along Arnika Lektipi sitame chipa on dunsi SCS ang hoi chipa long dunlo. Alang lipan ong dung hampanga song na pen lo charli asong atum stame khe phanong meke wan pi thega pot archu pondo. Sonse Arnika Lektipi alang li school ang deng Hype Mountain English High School along si charli lo. Lapen HSL sia sadlang stame bangso school along pen si chipa on dunlo. Lapen pini arni an alang li SCS nang man cha halabang so school along a principal lapen than bang atum pen cheng lok lo charli asomara to aphan stame aning parong lo. Sojok alang lipan ning keme ning kang sampen karchu pona jai mek tame deng ponlo. Hype Mountain English High School principal Dilip Lektipen alang li schooling ahut ke claim ke dam ke do ke tha ke huya puthak than pa jirmi pon hangjang subara jip chondong pinang kilo abirta malam news. This school along ali plan that student tum karchu pen ali ni pan arong Arong pek first of all ini kuma principal sir nang kancho roi pek lo lapen ke headmaster teacher staff lapen students lapen organize pia poke choro lo lapen ke ning exam pek lo nang li talabang so school pen si metric ke tok mate metric ke pass bu kon na ho igni di nili lada ka charli dum ne ke 2002 pen lo ye aku nili metric ke pass bank ke 2006 lada school pen lo tenali Assamese medium pen tu so na school pen ni nili Assamese medium kitun bang ke non hu na pu hanjang so LP school pen landak sare hajan matlo pen ke alum so ke aku ME school bang kitun bang ke aku tol jan alum so kan sipan dun kolan ke aku lapen det se aku ladak English medium school la hai ladak High Mountain English High School so ke so nili ladak se charli dun anten det se aku nili dak pen se charli dun pen se aku dak men metric to tentel dak lo than bang tum phanan li hin pen pini Mrs. ma ke pachini ni hang dalang ma nili choroik peklo athema teacher jong se nili phanang ra pre pelate nili ke Assamese medium pen ke bang kasi thoro reading la hai satete da nili ke problem o pram pen sita teacher nili phanang chipat duk pen dun pen na joini ang ibu pro pen sita me nili phanang chipat duk pen joini si nili alang li tum phan sita me pini chithan long lo det nili ta asap o dreams do po sita me chipa fulfill long lo pe nili lahai ke ka do ka ve kalli sita me nili teacher tum bang phan si credit chipiji polo pini nang li school along a student ACS nang ke man mate nang ke pass bu thak nang li pupi choroing tu pini alang li Arnika Lektipi ladak school along pen charli pen non ACS na man pen nilitum dak ining arong week pik lo tema ladak nilitum master tum ri than bang tum kachipaduk ali ke pinian ye nilitum je thai long lo athema bi hek ku pen puateng ladak nai dun alang li dak class 6 pen se dak nang dun lo engke hola so hut penjong su pudam lo pulte nilitum mane non ason thot alang li laan mane heri achievement akithi long nun ji punil tum hosor ke mathai ke tame alang ni ka chipaduk pen jok pen alang li chipaning ding lo chipaduk pen jok pen alang li non pinian bang nili tum han bang school tum han school aphan nong me nang wan pi pen nili tuning ning sam ulo ningarong ulo nang li school long purhi pa mohot out adur kupuson lapen ke charli ko an areng mane ko an ning kire la puson thani gima puhelo alang li dak phas aprangsi dak nai dun cheng hut bang ke ini mane Khomia medium ben sewang bina kamat laan set akit hek aret bang kali tame aning kire su pu bang asap udu husu penta ison soni yong si thanute thek ser thek da prang ti yadu nasi so manili tum hola sut pen lang lo
alang pan manehri bor idun te chokji buyasi mathalo la supen engke isi bangke lahelo je jirpu ahin nat petame alang chilang dun u anutin natumen tame alang kachipa midunji phansi kai kita kabor lasi engke doan men dak school hamalong kachipati seperti pitame aning hang mangdu kaiki sitame manehri aning hang mangdu mungkin lasi lapu hello lapu si alang di Charlie bom dah mama nil tum tara pusa ning room dung bom puan si pusi dakpen ba pari ter tangte metric itu ke kalau so bias bang igne alang liga metric itu ke 2006 2005 si dakpen ke cheng lo dakpen ke alang second batch lo lah tu tangte aning yung si du ilu te Ini kok pula sulam ke, jangan si cipaduk dek pula te nahok ajat sedame mana hari pu kitihek penason bas shortcut penyat bangke nahok ta kicuni yang saya ke bediam nanti, nasi cipaduk nang po kaike sedame pini tela, pinabrik tela, pu yang si alang tum Charlie Weir lo pute lahai ko pipi mala hari than bang tum ke than ladak la lalu yang si Charlie pon Weir lo pute mo purikha long sitame satlang long sitame undun po Arnisi Mesen lasi Arnisi Mesen ni kalang lah hari teklong po anu ben sita tum Charlie tum anan sita mane nahok le dun tame nahok school le dun sitame kai kita mane ri amithang jongjung phan bang ni minangji puason bang kai kita dunangji anu te un cepaduk donang pola Paikuni ni pai Kresiani lakhain ko raisi Borjan constituency along kes edilai head branch abitung atumpen patir pitponse Inter School Football League 2022 farman ke pamanpon bangso pathupon along pen hidipia hawar dilai hawar la pen rong plim plam hawar longthom pangrum pet pen team cap chetong pon la pen sorlo atum abang team pho chetong pon lo kecheng si ke pathupon along Serdiun English School apen Dilai High School angbong si pathupon lapen Dilai High School atum pumpli pen chepai pon lo somsi pinso atum pathupon depen api sorlo atum afan pathupang chengpon Dilai Gofem School apen Saint John English School angbong pathupon si pupu tame aporoteng pen gol chipiu ne dera jok drone derlo bangso along alhisar poman pen nihang donsuri long riame amepu tuseswar terang Singh Hanse Karbila Med Ame Jayanti Teranpi Headmaster Dilai Higher Secondary School Nobin Rongpi KSA Bogajan Regional Committee Hundorbe SGB Lapen Tanson Taro Assam University Difu Campus Sports Secretary Tum Chetong Dunsi RDP Dun Difu Pen Rustom Rong Hangnang Kepalea Birta Malong News Kado kan kardom bajir lo sebab pini perang pini citong no tum pini ini tum Dilai KSA Robi pen kasiro bajir lo pini nilitum lo dak Dilai Youth Club agron along nilitum Dilai KSA Robi pen batir pipon pen ingdeng pro so pinso tum la pen ingdeng ke thom sorlo tum football league championship trophy pini pangcheng pon lo asong mong pen hum cap school tum bangke pini dadak mencepati tu lo hidipi hawar penceng lo Dilai hawar doan nebian school alapen long film plan lesson school nami tu paju kono lapen elang tu mencepati tu sorlo so tu lapen supin so tim kami pini dadak so football league along mencepati tu sorlo so tu bangke tim komchet lapen piningan anikan bangke indeng thombelang sorlo so tu tim bangke tim kho laso si pining mencepati tu lo lalu ini tu laso kepatua kimang mang la pulo school tu mangbong ban stami alang tu hija nang bong stami ka cicini ta dopo ang paris stami kepatu parong ro hin stami tu ahawar stami alsi cing tu dang ji pojok sini tu laso school le bang aprang pen tv pen pining deng prop la pen ar so lu tu deng thoman ang thun abi wani bom no asal sini tu prang ke bang jilang stami anse laso kepatu parong ro long football det pe asal asal patu stami tu TV ponji pasin itu Dilai KSA Ropi beneka kita mesti lo. Angkor istami Dilai Arat atum kado gowian istami made social worker penceng lok mane sakuri iklim atum kontrak iklim atum istami lasu khela mate pathu parong ro pendel kali ka prek
ason mung nos tame elang tunan chitu dun pek aso jok si pini tum lapuan ang dengan tame biun det alang tum hani tame aso na tum khilang ke hin den achuru pajir lo lang tum mas tame nasila lo tum ni tum mate herang ke tum same nani tum aso news bang kado gawi han same pacitak pun den ni tum message pali damji kisi pali dampu bisi ni jithelo ni tum ke mang mang la lo jasme uwi kimi tum tepatu parong ro stami cithang lo cithak pon nji so kimi mang sing tum so tepatu parong ro bisi tum awareness bang tipon lo Lakhaing koirapho Nili BMC constituency ke parlo Sarihuti Patu Aklamalong Phaikuni ni Phai Kresiarni APHLC atum 6th schedule awareness program kam mass joining ame ke parapon Bangso Mealong APHLC CC Ameipu JI Kathar Lapen APHLC Central Committee along Arpu Kedo Kethegeding atum nang chetong dunsi 6th schedule aja kongalam than pachinipon Bangso Mealong BJP Congress Lapen NMUC along Kachar Abdul Kado Kave Don Pliket Sosiara tum APHLC along Chepa Abdul Renti Bangso Ame along SGB GB atum pen Chenglok Brongara tum Ong Dung Aphai pen Chetong Dun Si Me along RDP Dun Chuki Hula pen Ramesh Tero nang Kipalia Berta Malong News BJP atum jong si ako nang kihai lo bote la Bangso asit ke MOF by implement policy ke babangke bihari bomole tumsi nona bangke election nang ithudunji non bangke nang chompak la Bangso ke sung pen chipa jogji pulote akapre ka political party ke karbing lo alo ke thali damna bidamna tabelo sik sidul ka pang tangji pu la Bangso ke cheng pen abu men ke claim thor non an taki wedet ke APHLC Akija sarjai ka thara akija pensi non ata ni tum lasi ni tum APHLC jong si non ki bang jila MP ung sinang ke hai lo bolte la bang ke ni tum ke hala MOS sit ke bang ke phan ke pek det hala bang ke ni tum ke kham ke thipo la pen hala bang ke ni tum ke pache toklong lo la bang so ka alu ke ni tum ke paching sek dak lekpo la pen ni tum jong si council nang kang ni ke cheng ma nang kang ni ke cheng ni pensi hala tuliram rong hang BJP la pen Congress tum ke pangreng a bihari PGR long don suri ke pachi ke bukulia PGR long bihari tum phan nia tum phan suri a hema ton ke pachi ke hala tum phan ka thar le sai hala solni ben tum ke claim fit la pen hala solni ben sini tum ke voter list kang thana kam ma ni tum ke hala CM tuliram no hamba ciklon trok dia poripi ni tumbe ciklon trok me tungi ni trok me ciklon dei ni trok pen ni la Bangso kami tu claim dei lasi CM tuliram rong ha alang karbia khe phan kerai tom jikali non ke choma thatu tuliram rong ha konat hala karbia tum konat mak hem ke chikim rong chiki hala dak sialang eviction je kam jala claim rong la hila bangeni tu chama de la sinon karbia long angkang pi APHLC ke pang tang akam ni tum ani bang tu desu sang se kam claim lo lapen arni vangsi BJP atum Congress atum ASDC atum nang join nulo la Bangso nang ke join nulo long bangke alang litum khay pham long ria pham kamatha kaching hon pensi alang tum APHLC long chepa lo alang tum chili lo BJP ke ruling government do bobla kam dalang tum long changun hala hemso da changun ki pidum da ja kong lo hol lo talang litum chini lo BJP a government jong se do bom lang pulote karbia khai ke vir kokpo karbiang long leng la ke imbo chok pola tum chini si non chini la dak sarutia polin jong chot lo ani bang APHLC long nangasi po Congress apen BJP tu ani re-election alam nili dam tum hathani State Election Commission ke Karbinong Autonomous Council election aphan conduct State Election Commission ke thetanu seta alanga conduct on ke MLA election pen la pen hala Pontiat election choji Karbinong Autonomous Council ke lage 6 schedule council
Six schedule pen kerang ki kima council pina ko posi alang tum state election commission ke thetan no sita council election of hana conduct ni la ke aron kali six schedule aron pen chingbar be six schedule aron long ason tokte posi dili tum case bichoklo APHLC pen tum case pilo non hearing do bonglo non November lo pen December achik long bong labang so case thurji non prabjin pen thurpo la pen high court advocate tenang pudulo 2023 bangke labang so case ke jutpo lapen gijut jongjong kali lagi a case highway ji puse lang nang pudulo nasi a case jong ji highway pute lake kidam tang da illegal election ji council state election commission conduct bom loposi labang so election bangke re election kedam tang alar bang non bang re election hala so case or court along case order ki pirni bensi re election of han bangke nintum APHL sikan bangke ke patoi han claim hit labang so case haided pen ko ana fisi re election labang so case haided bang lage court pen si council of han si atan si APP hala bang so dera teng bensi court tu kunong ba council tu kunong la so teng bangke la tu chisik na ko gi nailo Haru ke thom rong ko chobu chien di monong tame non ke la election amendment si non la kadu kawe karbia rong ke do ana di monong bangke la tum election je phansi BJP government tenon ke cari bom a government num ke chisik pon non lang dam lo na BGR long le halada bihari bongali tum cerai hiblo haladak jeng par jirda haladak la tum lam he ka chup dop hai he lanon tuliram rong hatu bon nami alang litum election ke hai pen ke election ke hai muda kali ka cepa hai bor i paba ke heno ke claim men se ke cepa hai dak ni lip tame ake hai rajasti sosial ang lisa hai pon so nak tasani tum report long ni tum long cricket home an atim ke APHL si tum hai pon lo non haladak la hello di burong sopilong tame haladak alang tum council kang ni pen Ciklo Jona Pike haladak di burong sopi lumba jong lo tame election karbiaro hadak election pun lake BJP lapen RSS bongo sena tum APD kusini lipudam ni kodak marong ke doni man ke latopan election pun ke pituk pun non ini tum rong cuking di melo kadi dak kowe bari dolo theso bari dolo kapre dolo non jong sena election lo poda ko hem ke cuking ke uthor lahai ke chuni ke choni ban apor nang ko lasi lahai ke RSS lapen bongo sena APD la BJP tum long ke atema angkur ke kopilo bote BJP angkur ke RSS lo RSS lo atema RSS tu halatum agenda ke la halo la tribe satu bote la inglong satu man ke la tum han ke dong tip nang ki ko halo halatum ke aim lo halatum lasi APHLC begini tum ke la ke Ceton de dan election di pabangke lapen ajat asai lo kami arka lapen nomor 3 bang la lo APHL si non la re-election ho jong situm council ke cari long lo plote ka election si kali lo long le pata se ke pitu lapen hala la non saputon Gulaghat district Hojai district Nagaland border na Meghalaya na border na aname nilitum jong council ke bang lo bote long le aron ke selam si ala 1886 Assam Land Revenue Regulation Act labang so long le aron ke itu ke warpit lapen 6 dolar rona teng man hakoben ke bang bon hala bang so arona teng si dak pereng tu po angke ilitum inglong so tum reng dok reng di pendak dolong po lahela tu Cinggi kedang paprang cinggi first ni tum resolution ke autonomous state long weg nang ji non mat implement 244A aron implement serak nang ipul hello ni tum claim ji lapen ke anpar ke reading si dolo sakori ki piakam lapen hala ke chairman at Kecil tu men electoral roll pen amen kang than la pen long lia pata pen amen kang than la hu hilen itu ke claim jing la pen tribal atom phan tribal ke do an atom phan pachelang pet pen la atom phan sakori ki pi la pen kenang jason an ke claim la pen lada la elong pen pudam wong le ni la bang so to var hala kahin no dim pen
Soki hola pen body, Soki hola pen Ladakh. First team la dolong ke don la bang e claim back pola tuge MP election na frank de ni ningje long la solam. Itan ni phanang pe hai long le de masin ni li claim un de. Non MP ke te tek long lu bu. Non MP an ye na to pa hai de lo no mang claim ke de ken te. O voice sari hutia sor ke ni phanang pe re nang pe hai de lo. La pon nang li tum phan churu lo. Ni pusi pudun bom lo. Le ti sita itum rong itum if vote ki pi hot chok se det ke. Itum BJP phan Congress phan pirong ke. Lahelo itum ke chok che independent tu phan pirong ke. Amalang litum hai rong lo. BJP Congress tum hai rong lo. Amalang litum ke hala tum ke itum phan ke ra ya party ke leader ke hala ke national party pina hala tum high commando ha Delhi pen sinange pu ha Dispur pen sinange pu order na pi hala tum phan hala tum hange corruption pa pe claim lo akahi no kam an pa pe claim lo CM minister tum banta hala tum bana corruption a rosi pensi corruption a ri pensi hala tum ban kokrai lo ke hala tum ningje un e thangta chedan un e hala tum eviction da hala PGR VGR long eviction paper claim kledet hala Uttar Borbil long paper eviction claim kledet hala Kheronia long paper eviction claim kledet hala daksi eviction nangi PGR VGR along pensi hala tum paper eviction sedet karbia dom phan election tang det pen karbia rong ko pumayong ta rong amen ho na rong pangthir pu rong pangthir pen pia posi karbia domhan eviction rong la pen non ta along ka prek ta karbia rong lok se eviction ji ponon ke claim pia pot lo hala dak pia pot claim dam un edet la ke claim back na ya thai ke claim back na ya thai ke claim un e theke ke claim clear theke alang litum la ke national party pinak high commando la pen alang litum corruption ari pen alang litum han kokre ang hodip het ang tum phan la posi chedan ni la sinili tunge corruption da claim ple la pen nili tunga high command ha Delhi pen Dispur alam to ge nili tunga arjuje det ji la pen ke Delhi along ka chedan ngi aron teng pen nili tum tika aron ben si chedan ngi ar lu ka pi lut akam hile ka pe ot akam ge ni tum kroi kri lagi na tum Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.